umukobwa wanje ubu nta kintu mbona kibuze hano haguruka muzane icyo kunywa hanyuma abantu bafungura haguruka muzane icyo kunywa anje urabona ingendo bakunze reka je nari nakuyobewe uragakobwa keza ntushobora kwibaza wait ukeni anje aba wowe na anje murazinanye hashize igihe kinini ariko okay ya niki turashobora gufungura rero Kevin he hari umuntu nawe Kevin ari he Brenda genda muri shamura hamagare mukuru wawe aza dufungure araje Brenda wow karibu Kevin karibu cyane kuko twakubutse namahoro none meze neza arashana sawa Kevin sinenzi kuri nga nari nakurondeye mu nzu ndakubura kubera ko usike kunda kwigunga wenyine ukaza ahantu ha wenyine kweriye nashaka gufata akayaga gusa ariko fise ikibazo cy'ukuntu ukunda kuja ahantu ha wenyine kubera ko ukunda kwigunga ufise ikihe kibazo nta kibazo mfise kubera ko ukunda kwigunga none ufise ikihe kibazo I told you jewe nta kibazo mfise narije gufata akayaga ariko igihe kihari kugira ngo gisubiraze hamwe abantu bari baratandukanye tuzari za kera shamuko gute se kandi ko ari byo ndiko ndakubaza ntushobora kwibaza urukundo je nshobora kuba ndagukora birenze ubwenge bwanje akumva mbona nkunda umuntu atababibona nkunda umuntu atabibona day. Please. Kuki kuri babariza umutima?
rukundo ndazi nzishobora kuba ariko kuri twese turakuzi Nigisha ko zinza sha ivyo mwarimu byose ngeze ko ntabibonye be ndaze wabyiboneye ariko nanje ubwanje sinzi aho byaje biva ariko the first thing you may know nuko ari we mukobwa wonyine nkunda ndetse aho nabyumvise be please bino nanje ntibinyoroheye ndi kugerageza kugwana kujya mu basho tumubaso rukundo rwanje nawe rubasha kuja kumugaragara basi natwe abavyeyi babimenye ariko be please I really need your help right Nacyo uri kurakora n'ikijya nyine wanyeretse hajya no sinashaka kuvugana nawe iyo nsanze hajya Nigico binyemeza ko yagusanze hajya I can't lie you know so be please tuko tugwanya intambara itoroshe so twese turakenera ni be ariko nzebwera utesha agaciro urukundo ndagukunda I know kandi sinobasha kubikora sivyo sawa Nicola sha sinokubesha ibi bintu biheruka kera nushobora kubaza ingene nezerewe ibi bihe biba biryoshe kubona abana bari kumwe nk'uko basangira biba biryoshe cyane biba biryoshe cyane ahubwo sha nakifuje yuko mama wanje yari ko ari ngaho uyu munsi urashaka kwibaza twahatwika hasha tukaba turi kumwe twese tunezerewe abona ya miki yaje akabona Kevin akabona bimwe byose naho ndamubwira sha nawe ahari ndazi bari karavuga ibyo yibagiye sha aranezerewe ariko aradukumbuye reka hariya barafise ubunyakamo waza kafise abantu baza barasangira nkuko basoma basubira uko tumukumbura nawe niko adukumbura ikintu kimwe aho guratoye tuzofate umunsi umwe twishime nyine turyoherwe abana bicare tugire nka fete cyo twifotora tumurungike ifoto twishimye twanezerewe nta kibazo tuzofotora tumurungike yego nokuri ahubwo ahora yibuka kuvugisha ibyo mukobwa we yanje yarambucece ntashaka kujya mugabo wamenya ivyerekeranye na hanje reka sha nivyo burya twebwe hajya abasingomanda biratugora ugabura ico hitamo mitemo umugabo mitemo umwana ikamucanga pepe ukabura ico wohitamo sha nako atagira aragerageza eco ndamwizeye hangone kweli ariko ni hatari hajya agahinda karamwica nico gituma nje ibintu byerekanye n'abagabo sano babikuye mu mutwe kuko ni stress biraruhishanye kuko umaze kubufisa abana bakuze ntubona amahitamo uri bukore reka twinywere ibyo tubivemo Hello, babe. Oui, ça va. Ça va, chérie. Ah, on est bon. Anje ni sawa, meze neza none. Ego ni sawa. Amashusho ndakubaza. Mhm. Mbonera Brenda atarambabarira. Sure, we ntugire ikibazo, byose ndaza kubyitaho. Wambwira ndasabye, yarambabariye nyene. Hey, don't worry, everything will be all right, okay? Oh, thank you, my love. There's no need. Kelly usigaye ushushe kweli genda cyaka kumenya umutipe musigaye muhararaye Pena. hamaze igihe my love nazo muje kumva
Awapingira wavyumvise nabi. Sawa, itaye mama araguhamagara. Oh, mama arampamagara. Sawa. Jesus. Kevin. Allô? Allô? Jesus. Yo. Yes, way. Ndisha umuntu. Ndisha umuntu. Miki, solo chama mate aho. Kelly, Oui. shaka umbwize ukuri. Nihe migenderanire iri hagati yawe na Kelly? Mbwira imigenderanire mufitanye. Raba, byibone hama ngo nta migenderanire mufise. Byibone. Raba Kelly vrema. Raba. Ibintu uri kurabibona. Raba. Urabona zino my love ngaha? Urabona zino love ngaha? Nsigurira. Shaka umbwire umbarire ico mupfana nawe. Non. Trop c'est trop. Mbwira ikintu mupfana. Sisho kubyihanganira ibyovyo. Mbwira ikintu mupfana. Miki ukuvyibaza siko biri Miki. Nukuri ko vyibaza siko. Urabizi. Urazi ukuntu namukubwira ko ndamukunda. Urabizi none ukuntu ndamukunda. Ndabikubwira inshuro nyinshi. Ni nkobaza ukinangirisha hariya ngo ntavyuzi. Ariko gashake rivre. Ubizi ukuntu Kevin ndamukunda. Ukubahuka. Umuntu tuvukana vrema. Ukubahuka. Ivyo bintu byakuje ngo gute? Shaka unsigurire noneho mbwira imigenderana mufitanye nta kindi kintu nkeneye kumva mbwira. Miki please. Please ya hehe mbwira. Uzi ukuntu ndamukunda. Ko wari ubizi. Kubizi ko ndamukunda. Mbwira imigenderane mufitanye. Miki mbabarira nukuri ko vyibaza siko. Ndakubabarira Miki ndobarira iki no. Ndakubabarira ndakubabarira iki? Ku rukundo rw'iwanje jewe. Ku rukundo rw'iwanje. Please urashasubira kumbwira ibyo mbwira ku rukundo rw'iwanje. Ako shana nje ndikigugu vrema. Kweki nta bintu. Miki please. Nkakubaza Miki ntahura nuko nanje sijewe Miki. Nkakubaza ngo nta makuru ufise. Miki ntahura nuko. Ntahura Miki nukuri sijewe. Ariko vrema nukuri Kwibaza Kelly. sibyo Miki. Nta nubwo nashobora kwibaza ko hari abantu bavukana bashobora kuba bakora ikintu nk'iki. Ku buryo yaho ushobora gutwara shiri wanje. No Miki. Kandi ubizi neza ko dukundana. No. Don't touch me. Sishobora kubyumva. Miki please Miki. Miki please. Mama, Wari ngaho? ahubwo ni mumbarire. Iyo nduru murimo nibiki? Mama.